Okay, so very quickly, I am from Sprachcaffe. On the first page, I just want to highlight that we are over 40 years old. So Sprachcaffe is a long-term language school provider in the international language industry for many, many years. We're going to talk about UK Junior program today, but we do have over 15 language centres in 11 different countries teaching 7 different languages. So we have 3 locations in the UK. Our main centre, our full-time centre, is in London, Ealing. Here we teach adult students from around the world English language, and we have our junior program also in our London Ealing Centre. During the UK summertime in July, August, we also have junior programs in our London North Centre and our Brighton Centre. 3 locations. Now, at the bottom right-hand corner of your screen, we have a logo there, British Council. This is quite important because Sprachcaffe London Ealing is a British Council language centre. British Council is a very strong brand, and it shows that we are a very strong, high-quality language centre because we are an accredited British Council centre in London Ealing. ค่ะก็คุณปีเตอร์นะคะก็ได้พูดถึงว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการเรียนคอร์สเรียนภาษาที่อังกฤษนะคะซึ่ง Sprachcaffe ค่ะก็เป็นโรงเรียนที่เปิดมาเนี่ย40 ปีแล้วนะคะ11 ที่ทั่วโลกแล้วก็7 ภาษาหนึ่งในนั้นก็คือภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เรามี3 โลเคชันด้วยกันนะคะโลเคชันแรกอยู่ที่ลอนดอนเอลลิงค่ะแล้วก็ลอนดอนนอร์ทแล้วก็ไบรตันนะคะช่วงจุลายออกัสกรกฎาคมสิงหานะคะเราจะเปิดนะคะที่ไบรตันแล้วก็ที่ลอนดอนนอร์ทค่ะ Our London Ealing location, we accept a minimum age of 14 years old. Again, we are a British Council accredited language school, so we cannot accept students under the age of 14 because we are accredited to accept young learners as young as 14 in our London Ealing Centre. ค่ะในสไลด์ที่ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะพูดถึงโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนโลเคชันอันหนึ่งนะคะที่อีลลิงนะคะซึ่งโรงเรียนของเราอะค่ะอยู่ในกลุ่มของ British Council นะคะซึ่งเขาก็จะมีกฎระเบียบที่ชัดเจนนะคะโดยการที่เราสามารถที่จะรับนักเรียนนะคะจากทั่วโลกได้ตั้งแต่อายุ14 ปีขึ้นไปค่ะ Our centre is a Victorian building that has been converted into our language school in the centre of Ealing. Ealing is famous. It's called the Queen of Suburbs because it's so beautiful. We have 10 classrooms. We have reception, student lounge, and a small book reading area. Our student lounge is where students can relax, have their lunch, or study quietly. And we also have an outdoor area because we actually have our own building in Ealing. ค่ะหนึ่งในโลเคชันของโรงเรียนนะคะก็ตั้งอยู่ที่ Ealing นะคะซึ่งเป็นตึกเก่านะคะเรียกว่าน่าจะเกิน100 ปีนะคะสไตล์ Victorian นะคะแล้วก็ในย่านนี้นะคะเราจะเรียกว่าPeter can you go back to yes เราจะเรียกว่า Queen of the Suburbs นะคะแล้วก็ในห้องเรียนนะคะมีอยู่10 ห้องเรียนด้วยกันนะคะแล้วก็มีสิ่งสาธารณูปโภคมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นที่นักเรียนนะคะสามารถที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้นะคะแล้วก็มีห้องสมุดค่ะมีstudent lounge นะคะที่นักเรียนสามารถที่จะใช้เวลาร่วมกันทานข้าวร่วมกันได้ค่ะ Our school in Ealing is located in a residential area in the west of the London capital. So
It is very convenient for very nice homestay families. Both the city centre and Heathrow Airport are approximately 30 to 40 minutes away on the subway, which is called the Tube in London. All students will be required to purchase a travel card when they arrive at the school centre, which we help to organise for them to purchase. They don't have the travel card included in their school fees because it depends on where their homestay is located. If it's right next to the school, or is it the next 1 or 2 stops away on the tube, it would depend on which zone the homestay is compared to our school, which will require what travel card they need to buy after they arrive. ค่ะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คุณครูอาจจะสงสัยว่าถ้าเรียนกับ Sprachcaffe แล้วเนี่ยจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะอ่าบ้านของ Host Family นะคะส่วนใหญ่นะคะจะตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันตกนะคะของBritish Capital นะคะก็อยู่ฝั่งตะวันตกของลอนดอนว่างั้นเถอะแล้วก็ห่างจากสนามบินนะคะที่30นาทีค่ะก็ไม่ไกลมากนะคะโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะซึ่งก็เรียกกันว่า Tube นะคะแล้วก็เราไม่ได้รวมอ่าค่าค่าเดินทางนะคะกับค่าเรียนเนื่องจากว่าแต่ละที่อะค่ะก็แตกต่างกันแต่ว่าคุณปีเตอร์ก็ได้บอกว่ามันจะมีtravel card สำหรับนักเรียนนะคะที่ราคาประมาณ5 poundนะคะด้วยกันนะคะหรือ oyster card ค่ะซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะใช้ระบบขนส่งสาธารณะค่ะไปโรงเรียนได้ค่ะ Here you can see where Ealing is. If you have a look to the left bottom corner is Heathrow Airport. 30 minutes to Ealing, and then just to the right you have Hyde Park, which is around the centre of London. So you can see Ealing is a centre suburb area of London, very convenient, very green, with great homestay families. ค่ะจากแผนที่นะคะที่เราเห็นตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าอิลลิงเนี่ยค่ะอยู่ตรงกลางนะคะระหว่างลอนดอนนะคะแล้วก็สนามบินฮีทโรนะคะแล้วก็เป็นจุดที่โลเคชันที่เหมาะสมนะคะเราจะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะนะคะเฮย์พาร์คด้วยค่ะ Just some pictures tell 1,000 words, we say. You can see our 10 classrooms. They are small because we have small lessons to focus. The students have a lot of contact and focus with their teacher. ค่ะโรงเรียนของเรานะคะโฟกัสที่ห้องเรียนขนาดเล็กนะคะนี่เป็นห้องเรียนจริงนะคะแล้วก็นักเรียนก็จะไม่เกิน10 คนนะคะเพื่อที่นักเรียนสามารถที่จะเรียนกับครูได้อย่างเต็มที่ค่ะ Our lunch area, student area, where students can do homework, do study, have friends and chatting and eat their meals, and there is a small kitchen provided for students to use for hot water and microwave. ค่ะนี่ก็เป็นเหมือนเป็นห้องที่เอาไว้ทานข้าวนะคะช่วงพักเบรกตอนกลางวันนะคะก็บรรยากาศก็ดีมากนะคะแล้วก็โรงเรียนก็เตรียมพวกไมโครเวฟพวกอะไรให้ด้วยนะคะ You can see here we're not in a big office building on the 20th floor. We have our own building for the school. So we have also a nice outdoor area at the back of the school where students can just relax, chat, have their lunch. Of course, this is London when it's not raining. เรามีพื้นที่ส่วนกลางนะคะที่นักเรียนสามารถที่จะไปพักผ่อนไปชิลกับเพื่อนๆได้นะคะใจกลางเมืองลอนดอนนะคะถ้าฝนไม่ตกซะก่อนนะคะ London Ealing. For our junior program, we only have homestay option. Families are located within 40 minutes. And when I say 40 minutes, I mean door to door, 40 minutes from the school to the homestay family. Students must be 14 years old,
They provide a cleaning service for the bedroom once a week, and they provide, of course, the bedding. Students bring their own towel, but our junior program includes full board, 3 meals a day, 7 days a week, and it provides laundry services in the homestay family once a week. All our homestay families have Wi-Fi, and again, we are a British Council accredited school, so all our families are visited by a homestay officer. All families have a police background check, which is required by the British Council. And they are all in very nice London suburbs close to public transport. ค่ะลอนดอนอีลิงนะคะสำหรับคนที่จะส่งลูกไปเรียนที่นี่นะคะก็เราจะมีโฮมสเตย์ให้ค่ะซึ่งเป็นเหมือนโฮสต์แฟมิลี่นะคะแล้วก็บ้านเนี่ยห่างจากโรงเรียนประมาณ40นาทีค่ะสำหรับการเลือกนะคะคัดสรรครอบครัวนะคะที่จะมาเป็นโฮสต์แฟมิลี่ให้เราเนี่ยเราเลือกภายใต้ระบบของ British Council นะคะซึ่งจะมีการเช็คนะคะแบ็กกราวด์ของครอบครัวนะคะโดยตำรวจนะคะที่อังกฤษนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็วางใจได้ค่ะก็คือปลอดภัยนะคะเราจะมีการเตรียมอาหารให้น้องๆนะคะ3 มื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะแล้วก็แถมยังซักผ้าให้ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าก็ดูแลกันเหมือนครอบครัวเลยนะคะมี Wi-Fi ให้ใช้แล้วก็มีเรื่องของบางเด็กบางคนนะคะที่บ้านอยู่ใกล้กับpublic transport นะคะอย่างเช่นรถบัสนะคะหรือทูบอะไรต่างๆก็สามารถที่จะไปเรียนนะคะโดยรถบัสหรือว่าเดินทางโดยทางเท้าก็ได้ค่ะ Our second centre we call London North, simply because it is in the north of London. However, a very important note here is we accept as young as 12 years old in our London North Centre. And the main reason we can accept as young as 12 is because we offer on-site residence accommodation where we have full-time supervision by our staff of Sprachcaffe. We call them teamers, and we can take care of students 24 hours a day in one location. Now, London North is located in Hampstead, another famous, beautiful suburb of London. We use a school for girls, a boarding school for girls called St. Margaret's. It's about 50-minute journey to the centre of London by public transport. We have 15 classrooms. There is a sports centre, a swimming pool, a sports field, and even a playground for students to use. There is a computer area where students can use laptops. There is a huge library, and there is a dining hall, which we call the bistro. ค่ะอีกโลเคชันหนึ่งนะคะก็คือลอนดอนนอร์ทค่ะเพราะว่ามันอยู่ทางเหนือของลอนดอนนะคะโลเคชันนี้พิเศษก็คือว่าเรารับนะคะนักศึกษานักเรียนนะคะที่อายุ12ปีทำไมถึงรับที่12ก็เพราะว่าในโรงเรียนนี้ค่ะเป็นเหมือนบอร์ดดิ้งสคูลค่ะน้องๆค่ะพักที่ในบริเวณโรงเรียนเลยนะคะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่แฮมสเตดนะคะแล้วก็เราใช้พื้นที่ค่ะของโรงเรียนหญิงล้วนที่ชื่อว่า St. Margaret School ค่ะ50 นาทีนะคะจากลอนดอนค่ะโดยรถบัสหรือโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะรับนักเรียนนะคะที่15คนนะคะต่อ1ห้องเรียนนะคะแล้วก็ในโรงเรียนนี้ก็จะมีเรื่องของสระว่ายน้ำนะคะยิมอะไรต่างๆให้นะคะก็คือน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ที่ในโรงเรียนได้เลยไม่ต้องออกมานะคะซึ่งเหมาะมากกับน้องๆที่อายุแค่12นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะมีระบบของ IT นะคะที่ให้นะคะแล้วก็มีเรื่องของ
ห้องสมุดนะคะที่น้องๆสามารถที่จะไปค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะตลอดจนถึงเรื่องของโรงอาหารด้วยค่ะ A little bit of detail. Cleaning is also carried out weekly with new bed linen every week. There is Wi-Fi available. A small key deposit is required when the student arrives, but that is refunded at the end of their trip. We even have disabled service available in our London North campus. Again, travel card will be purchased on arrival. There are laundry facilities. And again, when you're in the junior program with Sprachcaffe, the fees include full board, 3 meals a day, 7 days a week. ค่ะในสไลด์นี้นะคะก็บอกว่าเพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะคะว่ามีการมีแม่บ้านนะคะที่คอยทำความสะอาดห้องนอนให้นะคะเปลี่ยนผ้าปูให้อาทิตย์ละครั้งนะคะมีมี Wi-Fi แน่นอนซึ่งสามารถที่จะติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ที่ไทยได้นะคะมีเรื่องของกุญแจนะคะถ้าแบบทำกุญแจหายก็ประมาณ20ปอนด์นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าโรงเรียนนะคะก็ได้จัดแจงทุกอย่างให้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ travel card นะคะซึ่งนักเรียนนะคะต้องจ่ายตอนที่มาถึงที่ลอนดอนนะคะประมาณ25ปอนด์นะคะแล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้นะคะและอีกครั้งหนึ่งที่คุณปีเตอร์ได้ย้ำก็คือว่าไม่ต้องห่วงเลยอาหาร3มื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นค่ะ Again, you can see the center of London on your screen, and you can see that Steve is in the north west of London in a very, very beautiful area, green area of London City. And again, not far from London Heathrow Airport. ค่ะจากแผนที่ที่โชว์ตอนนี้นะคะเราก็เห็นว่าสถานที่อะค่ะไม่ได้ไกลจากใจกลางเมืองลอนดอนแล้วก็ไม่ได้ไกลจากHeathrow Airport นะคะแล้วก็เป็นที่ที่แบบมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากนะคะเหมาะกับการไปเรียนนะคะช่วง 2-3 เดือนค่ะ Now look at our beautiful London North campus. You will feel like you're studying at Hogwarts. ดูภาพสิคะนี่คือโรงเรียนนะคะของเรานะคะก็เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะเหมือนฮอกวอตส์ไหมคะเหมือนฮอกวอตส์สคูลนะคะก็โรงเรียนน่าจะแบบเก่าแก่มากน่าจะเกิน100 ปีนะคะ This is a map of the entire area of the school. It is a beautiful, traditional, old world English high school that we use for our London North campus every year. It's just beautiful. ค่ะนี่ก็เป็นแผนที่นะคะจากทางโรงเรียนนะคะก็จะเห็นว่าเป็นสไตล์อังกฤษสไตล์ผู้ดีอังกฤษนะคะแล้วก็สวยงามมากนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนที่เราสอนภาษาในโรงเรียนหญิงล้วนที่เก่าหนึ่งในโรงเรียนที่เก่าแก่ของที่อังกฤษค่ะ This is one of the students' common rooms where students can relax after their lessons before going to bed. นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ This is the residence where students will sleep, and there is 2 separate residents, one for girls and one for boys. ก็น่ารักมากนะคะห้องนอนนะคะสีสันสวยงามนะคะแยกระหว่างหญิงชายค่ะ Students have a choice. You can have either a shared room, and if there's 2 students traveling together of the same sex, they can stay together, or we have a single room. ค่ะมีห้อง2แบบนะคะจะแชร์กับเพื่อนก็ได้นะคะหรือจะนอนคนเดียวก็ได้ค่ะหรือมาเป็นพี่น้องกันผู้หญิงผู้ชายนอนด้วยกันได้ค่ะ Here is our bistro. And you can see when I say that we offer 3 meals a day, I mean 3 hot meals a day. Fantastic. Food is very important to Thai culture, and there's plenty of food in London North.
ว้าวอันนี้ก็เป็นโรงอาหารนะคะที่บอกว่าอาหาร3 มื้อก็คืออาหารแบบอย่างนี้เลย3 มื้อนะคะแบบบุฟเฟ่นะคะ3 มื้อเลี้ยงจัดเลี้ยงน้องๆได้ดีมากนะคะเพราะว่าเขาเข้าใจว่าคนไทยอะค่ะเรื่องอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญมาก And then all our happy students enjoying their breakfast, luncheon together in the dining hall. And we do cater for different diet requirements and allergies. ค่ะสำหรับน้องๆที่มีเรื่องของข้อจำกัดในการทานอาหารนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเราทำอาหารให้กับน้องๆที่มีการแพ้อาหารหรือทานอะไรไม่ได้ก็บอกเลยค่ะเพราะว่าทางโรงเรียนของเราดูแลให้เป็นอย่างดีค่ะ Our third campus is in Brighton. Brighton is a beach city located south of London, just under 1 hour on the express train between London Centre and our Brighton campus in the South Beach Resort of England. ค่ะสถานที่ต่อไปอันที่3นะคะก็อยู่ที่ไบรตันค่ะห่างจากลอนดอนแค่1 ชั่วโมงโดยรถไฟเท่านั้นนะคะแล้วก็ไบรตันมีความพิเศษก็คือเป็นเมืองที่ติดกับทะเลนั่นเองค่ะ Again, you can see our minimum age for Brighton is 12 years old because in Brighton, we use a university campus. And the students will study and stay full time in one location in the university. ค่ะก็เห็นว่าเราก็จะเห็นว่าที่ไบรตันนะคะรับนักเรียนอายุ12นะคะขึ้นไปเพราะว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ไบรตันนั่นเองนะคะนักศึกษาก็นักเรียนนะคะก็สามารถใช้สาธารณูปโภคนะคะของมหาวิทยาลัยได้ค่ะ Brighton is one of the most popular seaside resorts of England. It's less than an hour by train to the centre of London. Our language program takes place in the University of Brighton. And you can go on bus number 24 from the Brighton city centre to our university campus. ไบรตันนี่ก็เหมือนเป็นเมืองรีสอร์ทนะคะเหมือนหัวหินอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งโรงเรียนของเราอะค่ะใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยไบรตันค่ะการเดินทางง่ายมากเลยการเดินทางสามารถเดินได้เลยนะคะแล้วก็ใช้รถบัสได้ค่ะนำหมายเลข24ค่ะถึงโรงเรียนเลยค่ะ Some pictures to get you an idea of the University of Brighton. Here is one of the buildings of the lessons in the classrooms. Here, of course, an example of one of the beautiful clean classrooms of Brighton University. And here is a photo of the residence. ค่ะนี่ก็คือรูปของห้องเรียนของเรานะคะเราใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยไบรตันนะคะน้องๆก็สามารถที่จะใช้พื้นที่เหล่านี้ได้เลยค่ะ Here is the entrance, the lobby area of our residence in Brighton. ทางเข้านะคะทางเข้าของโรงเรียนของเรานะคะ A photo of the dining hall where again we have a buffet, hot meals, every meal, breakfast, lunch and dinner 7 days a week for our Brighton students. โรงอาหารค่ะโรงอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหาร3 มื้อร้อนๆนะคะให้กับน้องๆค่ะ An example of a single bedroom in our Brighton University campus. แล้วก็นี่คือห้องนอนนะคะ Bathroom. ห้องน้ำค่ะ But we also offer the option of homestay families in Brighton. But please remember, homestays in Brighton, same as London, the student minimum age is 14 years old. So if you are between 12 and under 14, the other option is Brighton residence, which we just showed, or London North in our beautiful
Hampstead campus in London. Now, you can, in the homestay in Brighton, share 2, 3, or 4 students in one bedroom. All the meals are provided by the family. So if you are in a homestay, your lunch is a packed lunch by the homestay family. The bathroom is shared by the students and the homestay family that you are staying with. All families have been visited by our school staff. They've been interviewed to make sure that they are suitable for young international learners. And again, the same rule. The student will purchase a travel card so they can travel between the homestay family and the school at the university. And also they can go on all the afternoon activities and weekend tours using their travel card. Again, I'm very, very stressed this strongly. We cannot accept students under the age of 14 into the homestay program. ค่ะอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือการอยู่กับ host family ค่ะหรือ homestay นะคะแต่ว่าต้องอายุ14 ปีขึ้นไปเนื่องจากเป็นกฎของ British Council นะคะใครที่จะอยู่กับ host family ต้องอายุ14 ปีขึ้นไปค่ะซึ่งถามว่าอยู่แบบไหนยังไงนะคะก็ห้องนอนนะคะประมาณ2 ถึง 4 คนนะคะหรือจะนอนคนเดียวก็ได้ค่ะมี choice ให้เลือกนะคะพ่อแม่โฮสต์ค่ะจะเป็นคนที่ทำกับข้าวให้เรานะคะแล้วก็จะทำกับข้าวในช่วงของอาหารกลางวันให้ด้วยนะคะอาจจะเป็นแซนด์วิชอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะต้องแชร์ห้องน้ำด้วยนะคะห้องน้ำด้วยการเดินทางสามารถเดินทางโดยรถบัสนะคะหรือจะเดินไปก็ได้นะคะโดยที่ travel card อยู่ที่ประมาณ25 ปอนด์ต่ออาทิตย์หนึ่งค่ะ Nationality mix is very important to us because learning a language, if you have too many of one nationality, then we don't learn the English language effectively. What I want to point out is our UK schools, have a look at our Asia. We only have 14% of Asian students. Most of our juniors come from Western European countries. Example, Germany, France, Italy, Spain, Portugal, Switzerland, Sweden. Most of our juniors in our summer program are coming from these Western European schools. So I think a Thai student is extremely lucky because they're going to make friends with a lot of students from Europe and other parts of the world. ค่ะนี่คือข้อมูลนะคะของนักเรียนของโรงเรียนของเรานะคะซึ่งสำคัญมากเพราะว่าเราไปเรียนภาษานะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าเอเชียเนี่ยมีแค่ 14% นั่นหมายความว่าน้องๆนะคะแทบจะไม่เจอคนเอเชียเลยนะคะใครบ้างที่เรียนโรงเรียนนี้เยอะสุดนะคะก็คือนักเรียนนะคะที่มาจากฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะอิตาลีเยอรมนีนะคะประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะซึ่งอันนี้คอนเฟิร์มจริงๆเพราะว่ามีเด็กนะคะที่ก่อนหน้านี้นะคะที่ไปเรียนที่ Sprachcaffe เขาก็ได้เพื่อนนะคะกลับมาจริงๆนะคะกลุ่มเยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ recommend จริงๆค่ะสำหรับโรงเรียน Sprachcaffe นะคะเป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพมากค่ะซึ่งก็เป็นพาร์ทเนอร์เรามา13 ปีแล้วนะคะ As part of the school fees, we have the English language program in the morning, Monday to Friday, but also included is an activities program. There are 4 afternoon activities per week and a full day tour each Saturday. And all students are supervised by a Sprachcaffe teamer. คุณพ่อคุณแม่นะคะลงทุนจ่ายค่าเรียนนะคะไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียนนะคะช่วงเช้าค่ะจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษค่ะช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการทำกิจกรรมนะคะร่วมกับเพื่อนๆจากทั่วโลกนะคะซึ่งทางทีมของ Sprachcaffe ค่ะก็จะพาน้องๆนะคะไปทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีค่ะ Our U20 junior program package, when we have a look at the fees, what do our fees include?
It includes registration and accommodation placement fees. It also includes a standard course of 15 hours per week, which is 3 hours of study every morning, Monday to Friday. It includes accommodation of your choice, homestay or residence, and always with full board, 3 meals per day. 4 afternoon activities per week, a full day tour every Saturday. It also includes airport transfers from London Heathrow Airport, where we have a staff member inside the airport in the arrival hall waiting to meet and greet the students and then put them into a minivan waiting to go to their accommodation. And the fee also includes a teamer, a supervisor. We have an adult supervisor, one teamer for every 15 students on campus. ค่ะถามว่าแพ็กเกจนี้นะคะรวมอะไรบ้างนะคะก็มีค่าลงทะเบียนนะคะค่าเรียนค่ะ15 ชั่วโมงนะคะต่ออาทิตย์นะคะแล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักนะคะรวมถึงอาหาร3 มื้อด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของพาไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะประมาณ4 วันนะคะต่อสัปดาห์ค่ะมีกิจกรรมค่ะในช่วงของวันเสาร์นะคะแล้วก็ค่ารับส่งนะคะจากทางสนามบินนะคะจนถึงโรงเรียนนะคะแล้วก็มีทางทีมของ Sprachcaffe ค่ะดูแลนักเรียนนะคะ15 คน1 คนต่อ 15 คนค่ะ Let's have a look at dates and fees for next year. This is for 2025. London Ealing is open for 11 weeks for our junior program from the 8th of June to the 23rd of August. And here you can see our fees for 2 weeks in Great British pounds. And if a student wants to go for more than 2 weeks, we have an extra 240 Great British pounds for each additional week. We have our London North is open from the 6th of July to the 16th of August for 6 weeks. And again, for the first 2 weeks, the fees for all the services that we looked in the last slide, 1,740 Great British pounds, and another 790 pounds for each week after the first week, 2 weeks, that a student wishes to join the summer program. And finally, we have Brighton. Brighton for the 9th is open, available the 29th of June to the 23rd of August for 8 weeks. Again, if you join for 2 weeks, 1,560 Great British pounds and 740 pounds for each additional week that a student wishes to join our Brighton program. This is our homestay option for students who are 14 or older. For our residential on university campus, the first 2 weeks is £2,120 and £1,020 for each additional week. There is only one other fee charged by Sprachcaffe, and that's at the very bottom. That is our visa letter fee, £40 to issue the letter that the student requires to obtain their UK visa. ค่ะนี่ก็เป็นค่าเรียนนะคะค่าเรียนแล้วก็วันที่เปิดเรียนนะคะสำหรับ London Ealing อะค่ะก็ในช่วงเวลาสำหรับอันนี้พูดถึงปีหน้าเลยนะคะมิถุนาจนถึงสิงหานะคะประมาณ11 อาทิตย์ด้วยกันนะคะค่าเรียนก็จะอยู่ที่1 ถึง 2 อาทิตย์แรกอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ1,580 ปอนด์นะคะและอาทิตย์ที่เหลือค่ะจะอยู่ที่740 ปอนด์นะคะเ
เป็นโฮมสเตย์เนาะถ้าเป็นที่ลอนดอนอีลิงจะเป็นโฮมสเตย์นะคะลอนดอนนอร์ทนะคะจะเป็นcollege dormitory เนาะจะไม่ใช่โฮมสเตย์นะคะซึ่งอายุ12เนี่ยเรียนได้ที่นี่นะคะช่วงกรกฎาค่ะจนถึงสิงหานะคะ2 วีคแรก1 ถึง 2 วีคแรกนะคะอยู่ที่ประมาณ1,740poundนะคะแล้วก็วีคที่เหลือค่ะจะเหลือที่790 poundนะคะอันต่อไปคือไบรตันค่ะประมาณวันที่29นะคะมิถุนาถึง23สิงหาประมาณ8อาทิตย์ด้วยกันนะคะซึ่งสามารถลงเรียนได้ช่วงเวลานี้ได้ตลอดนะคะ1 ถึง 2 วีคนะคะราคาประมาณ1,560 ปอนด์นะคะและอาทิตย์ที่เหลือก็จะอยู่ที่740 ปอนด์นะคะถ้าอยู่แบบโฮมสเตย์หรือโฮสต์แฟมิลี่นะคะเหมือนจะถูกกว่าอยู่คนเดียวด้วยนะคะสำหรับถ้าไม่อยากอยู่กับโฮสต์แฟมิลี่ก็สามารถที่จะอยู่ในแคมปัสได้นะคะ1 วีคหรือ2 วีคแรกอยู่ที่ 2,120 นะคะแล้วก็ต่อด้วย1,020เมื่อกี้ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะถามว่าถ้าไปสัก4 วีคเนี่ยเตรียมเงินประมาณ200,000 กว่าประมาณนี้นะคะ200,000 กว่าตีเป็นแบบ300,000ก็ได้ค่ะบวกค่าตั๋วเครื่องบินอะไรไปค่ะประมาณ1 เดือนอยู่ที่300,000ว่างั้นเถอะค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของจดหมายนะคะที่เราจะต้องไปขอวีซ่านะคะที่สถานทูตนะคะอยู่ที่40 ปอนด์ด้วยกันค่ะ So finally, just one other thing I would like to mention when sending students to Sprachcaffe from Thailand is go aboard by Fry and Sprachcaffe have been working together for many, many years. And Sprachcaffe has a full-time representative based in Thailand all the time. So if there is ever a problem, we have the guarantee that Go Aboard by Phi and Sprachcaffe will work together in Thailand to solve any problems and take care of any issues to ensure our Thai students have a very safe and enjoyable learning experience while studying at Sprachcaffe in one of our 3 UK locations. ค่ะ Go Abroad by Phi กับ Sprachcaffe นะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันมา13 ปีแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็เคยส่งนักเรียนนะคะไปที่ไบรตันแล้วก็ที่ลอนดอนนะคะก็เป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วว่าฟีดแบ็กเนี่ยที่ได้กลับมาเนี่ยคือดีมากๆนะคะการที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะจ่ายเงินให้เราประมาณ300,000นะคะเพื่อที่จะดูแลน้องๆสำหรับการเรียน1 คอร์สเนี่ยเรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเราดูแลเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่การขอวีซ่าตั้งแต่การซื้อตั๋วเครื่องบินหรืออะไรก็ตามนะคะเราดูแลจนจบคอร์สอย่างแน่นอนนะคะเป็นด้วยความที่เคยทำงานกับ Sprachcaffe มาก่อนนะคะต้องบอกเลยว่าโรงเรียนเนี้ยค่ะเป็นโรงเรียนที่ดูแลนักเรียนนะคะได้ดีมากๆแล้วก็เขาแคร์เรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักนะคะแล้วก็ทีมงานของ Sprachcaffe อะค่ะเป็นทีมงานที่ค่อนข้างมืออาชีพมากเพราะว่าเขาก็เปิดโรงเรียนกันมา40 ปีแล้วเนาะก็คุณพ่อคุณแม่ก็มั่นใจได้ค่ะว่าการที่ส่งลูกไปเรียนที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่ได้มาตรฐานโลกจริงๆค่ะ Thank you very much for your time. ขอบคุณนะคะสำหรับการมาพูดคุยนะคะในวันนี้นะคะส่วนช่วงต่อไปนะคะน่าจะเป็น Q&A นะคะสำหรับคนที่มีคำถามหรือพี่นิโอพี่อีฟอาจจะถามแทนก็ได้นะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างที่น่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูนะคะที่กำลังหาคอร์สเรียนนะคะให้กับน้องๆนะคะในปีหน้าค่ะ Okay, so I did write some questions down before we started, but I think you covered them pretty extensively. One question I have is, what key details should parents keep in mind when considering the camp or when considering Sprachcaffe? For our UK destination, one of the key considerations, and I said this, is always choose a British Council accredited school.
it is a very high level accreditation to get their approval to use their logo and to be a British Council member school. We have our school audited, visited by British Council. They even go through our homestay program very carefully. So it does provide a comfort of quality assurance when you are going to any British Council member school in the UK. Other things to remember is what type of student, child is interested in studying the UK. Do they need homestay, or is a residence on site? Me personally, if I was going as a young learner, I would love to stay in the residence on site with all the other students at nighttime together, enjoying the overseas experience. But of course, there's a supervisor taking care of all our students in the St. Margaret's residence or the Brighton University residence. Again, other thing, please do not expect your son or daughter to come back with fluent English after 2 weeks of studying in a summer program. But I have been representing language schools in Thailand for 22 years. And one thing that I really see in young Thai students when they study abroad is this amazing growth when they come back from their overseas experience, a growth in confidence, independence. And I truly believe they become a better student when they come back to their normal Thai school. They come back as a better learner, more independent, and you can see these growth in the students. And this is a big non-physical skill that you get when you learn and go on an international language experience. And you cannot put money value on that wonderful, wonderful growth experience in our Thai students. ค่ะพี่นิโอก็ถามนะคะว่าถ้าเกิดจะส่งลูกไปเรียนเนี่ยเราต้องดูเรื่องของอะไรบ้างนะคะควรจะพิจารณาเรื่องอะไรบ้างคุณปีเตอร์ก็ตอบว่าอย่างแรกเลยนะถ้าจะส่งลูกไปเรียนภาษาที่อังกฤษอะค่ะจะต้องโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองนะคะจาก British Council ก่อนนะคะเพราะว่า British Council ไม่ได้ดูแลแค่เรื่องของคอร์สเรียนอย่างเดียวแต่ก็ยังมีการดูแลเรื่องของโฮมสเตย์ที่พักอะไรต่างๆด้วยนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือเรามาดูว่าเฮ้ยนักเรียนของเราหรือลูกของเราเนี่ยเป็น type ไหนอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กเล็กอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะส่งไป boarding school ที่แบบว่าที่พักกับที่โรงเรียนนะคะมันอยู่ที่เดียวกันอย่างเช่นเซนต์มาร์กาเร็ตอย่างเงี้ยค่ะที่เราได้แนะนำไปหรือที่ University of Brighton เมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าอะไรมันปลอดภัยไงคะมันปลอดภัยในการเดินทางในตอนกลางคืนนะคะสะดวกที่สุดนะคะและประเด็นสุดท้ายคุณปีเตอร์ก็บอกว่าคือแบบเราก็ไม่ต้องคาดหวังก็ได้ว่าลูกเราอะค่ะจะกลับมาแล้วแบบจะกลับมา2-3 อาทิตย์เนี่ยที่ไปเรียนนะคะภาษาอังกฤษจะแบบดีขึ้นกระฉูดแต่สิ่งที่ดีขึ้นกว่านั้นนะคะสิ่งที่มันมากกว่าการลงทุนด้วยเงินเนี่ยมันก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่พวกเขาอะค่ะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆกับโลกใบใหม่นะคะกับความเป็นความหลากหลายนะคะของคนบนโลกใบนี้นะคะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาอะค่ะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็จากประสบการณ์พี่ฝ้ายก็คือเด็กๆที่เคยไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศอะค่ะส่วนใหญ่นะคะจะมีความฝันกลับไปเรียนปริญญาตรีโทเอกนะคะที่ต่างประเทศอันนี้ก็เพิ่มเติมจากคุณปีเตอร์เมื่อสักครู่ค่ะ Probably just one other thing I'd like to add to that. I know how
important food is in the Thai culture. I always talk about food because that's one area that a Thai will always focus on. And because we have hot 3 meals a day in our residence in St. Margaret's and Brighton University, that's another reason that I would choose the residence option accommodation in those locations, because feedback that I have received from Thais when on our Sprachcaffe groups is good food. ค่ะก็คุณปีเตอร์ก็รู้จักคนไทยเป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าทำงานร่วมกับคนไทยมา22 ปีแล้วนะคะแล้วก็คุณปีเตอร์บอกว่าเรื่องหลักของคนไทยก็คืออาหารนั่นเองนะคะแล้วก็อยากจะนำเสนออีกครั้งว่าในหอพักของเราอะค่ะอาหารของเราเนี่ยเสิร์ฟบุฟเฟ่3 ครั้งต่อวันเช้ากลางวันเย็นแล้วก็เสิร์ฟร้อนด้วยนะคะแล้วก็ฟีดแบ็กของนักเรียนที่เคยไปเรียนกับเราเนี่ยก็บอกว่าอาหารอร่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยน้องๆจะกินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ Next question. Okay, next question. This in order to reduce the student concern about living abroad for the first time during the interval period or before the program starts. How does the Sprachcaffe support students with maybe activity or some suggestion to help them prepare and adjust to the new culture, especially for those who have never been abroad before? To answer this question, the actual student, I've never had a problem. They are so excited at a young age to go abroad and travel. And please remember, as soon as they arrive at the airport, they are under Sprachcaffe supervision until they are taken back to the airport and they check in to go on their flight back to Thailand by our teamers, our transport drivers, and our teachers at the school. They are under 24 hours, 7 days a week supervision. But when it comes to anything like how to prepare, students and young people are so excited and open to new opportunities. I would say that it's mum and dad that needs time and consideration before their young child leaves to go alone, perhaps for the first time abroad. It's our mother and father that I ask, please don't call your child every day, especially during class time. All our students are busy learning a language on afternoon activities, and some of the activities are in the evenings, on a full day tour every Saturday. They're having fun. I'm sorry, but they're not thinking about mum and dad back at home all the time. But what happens is mum and dad calls them at 10 o'clock at night, and the student starts to think about mum and dad back in Thailand and starts to feel a bit lonely, perhaps. But again, remember, our students can share bedrooms, and in the homestay family option, they will be sharing bedrooms. If 2 students that are friends in Thailand want to go together, no problem. They can travel together to the UK. If they are the same sex, they can stay in the same room in the homestay family or in the residence together. So we do think about that. When they arrive on the first day, on the Sunday, we have orientation for all the students to introduce them to other students, to tell them about all the things they're going to be doing, to show them their bedroom, to show them where they're eating, what food they're going to eat. And again, remember, we can cater to different diets in our junior program. And we do, for students who are vegan, for students who are Muslim,
those types of diets, we do have options, but we need to know in advance so we can prepare. We also take care of any medicine requirements. We have a very detailed questionnaire that the students and the parents must complete and send back to us before they arrive. And we take care of the distribution of any medication to the students. This is a requirement by the British Council, and this is a requirement under UK law when we take care of students under the age of 18. We are responsible for all of the care, and Sprachcaffe, we take that junior responsibility very seriously. ค่ะเมื่อสักครู่พี่อีฟนะคะก็ได้ถามคำถามคุณปีเตอร์ไปว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องกังวลไหมถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยเป็นการเดินทางครั้งแรกในชีวิตนะคะแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะก็คุณปีเตอร์ก็ได้รับคำตอบจากคุณปีเตอร์มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเด็กที่มีปัญหาในการที่แบบว่ามีปัญหาในการเดินทางหรือว่าในการเรียนนะคะในช่วงแรกหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณปีเตอร์อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าเราใช้เวลากับลูกเรานะคะให้เรียบร้อยก่อนที่เขาจะบินนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะแบบว่าโทรมารบกวนเพราะว่าลูกเรากำลังเรียนหนังสืออยู่ไงดังนั้นนะคะเพราะว่าโปรแกรมของเรามันเป็นโปรแกรมแบบ full day เนาะมันมีทั้งเรียนหนังสือแล้วก็มีทั้งกิจกรรมนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนก็อาจจะแบบคิดถึงลูกใช่ไหมคะก็อาจจะโทรหาตอนที่ลูกกำลังเรียนอยู่อย่างเงี้ยคุณปีเตอร์ก็บอกว่าช่วยแบบอย่าเพิ่งโทรหาลูกเลยนะคะเพราะจะทำให้ลูกรู้สึกว่าแบบถูกรบกวนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็โฮมซิกกันได้นะคะแต่ว่าทีมงานของเราอะค่ะดูแลตั้งแต่น้องอะค่ะไปถึงที่สนามบินนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการ orientation แนะนำสถานที่ต่างๆว่าห้องเรียนห้องน้ำห้องนอนอยู่ที่ไหนนะคะก็จริงๆแล้วอะค่ะนักเรียนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบเขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากกลับบ้านกันนะคะเท่าที่ประสบการณ์ของพี่ฝ้ายก็คือเขาสนุกมากนะคะเพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอสถานที่ใหม่ๆแล้วก็ได้เที่ยวนะคะหลังจากที่เรียนตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็ได้ทำกิจกรรมนะคะแล้วก็คุณปีเตอร์บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับเรื่องของอาหารนะคะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้อาหารอะไรต่างๆนะคะทางโรงเรียนก็ดูแลให้อย่างดีนะคะสำหรับน้องๆที่เป็นมุสลิมนะคะเราก็จัดอาหารฮาลาลอาหารมุสลิมให้นะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษในทางการแพทย์นะคะเราก็ดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ห้องนอนของเราอะค่ะก็ส่วนใหญ่เราจะไม่จัดชาติเดียวกันนะคะให้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็น request พิเศษอะค่ะก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างเช่นเป็นพี่น้องกันนะคะแต่ว่าให้เราแนะนำก็คือควรที่จะแยกกันอยู่เพราะว่าเราจะได้พูดภาษาอังกฤษนะคะกับเพื่อนต่างชาติได้ค่ะแม่เกดเชิญค่ะเปิดไมค์ how about the social control, like when they get in the room or in the bedroom after the class? Yeah, maybe the kids take the mobile phone together. So how about the way for control about they use like more TikTok or more watch YouTube? Yeah. Okay, well, firstly, again, every 15 students has a dedicated teamer at Sprachcaffe, an adult supervisor. This is their go-to person. They are introduced to their teamer on the first day. What I mean by go-to person is if the student has any problems, any questions, they have one dedicated supervisor that they should go to for any help that they need. Now, remember, all day, nearly 7 days a week, they are busy in a full-time program with lessons of English Monday to Friday, activities in the afternoon. Then they have meals in the dining hall all together in the evening. Then it's only later at night that they have free time
in their rooms. So that time is not a lot of time, really. So that is the time that they can do their TikTok, etc. Again, I don't think a lot of TikToking is happening. They'll do some, of course. And during the day when there are activities, they're allowed to do videos. This is now 2024, and this is the new age of social media. But at the same time, I do agree with you, there should not be too much time. And the program is so full that they just don't have that much extra time on their own by themselves to do much social media, because we do have a lights out time where the teamers come into the bedroom areas or in the homestay family, and it's time for lights out and sleep. โอเคค่ะคุณแม่เกดนะคะแม่เกดก็คอนเซิร์นเรื่องของโซเชียลมีเดียคุณแม่เกดก็แบบความเป็นคุณแม่เนาะก็จะมีความคอนเซิร์นเรื่องของการใช้สื่อนะคะถามว่าทางโรงเรียนดูแลเรื่องนี้ยังไงนะคะคุณปีเตอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วทางโปรแกรมของเราค่ะมันแน่นมากนะคะมันแน่นมากเรียนทั้งวันนะคะและแถมยังเวลากินข้าวค่ะยังต้องมาทานข้าวร่วมกันนะคะกับเพื่อนๆดังนั้นเวลาว่างของน้องๆนะคะก็จะอยู่เฉพาะช่วงตอนกลางคืนนะคะดังนั้นถ้าจะกังวลเรื่องพวกนี้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากนะคะก็ขอเล่าประสบการณ์จากน้องๆที่เคยส่งไปเรียนนะคะซึ่งอายุประมาณ12-14นะคะก็ในช่วงวันแรกอะค่ะพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงลูกมากนะคะว่าแบบเฮ้ยทำอะไรบ้างแต่ละวันนะคะจนมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่ก็โพสต์ Facebook ว่านี่คือแบบสิ่งที่ลูกฉันตอบมาก็คือบอกว่าแม่อย่าโทรหาบ่อยได้ไหมกำลังยุ่งอยู่เรียนหนังสืออยู่เรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบว่าพอเขามีเพื่อนใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆแล้วค่ะสิ่งที่เขาจะโฟกัสนะคะก็คือเรื่องของการเรียนนะคะเรื่องของกิจกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็ TikTok ส่วนใหญ่เด็กๆอะค่ะก็จะใช้ในการที่จะแบบโปรโมทว่าฉันอยู่ที่ไหนอะไรอยู่แล้วนะคะอายุ12เนาะ12-14ขึ้นไปนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวคุณปีเตอร์ก็ตอบประมาณว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเรียนหนักมากนะคะเราเรียนกันหนักมากจริงๆน่าจะเหนื่อยกับการใช้ TikTok ค่ะ Probably just one more thing to add there. Before the students leave, as I said before, leave Thailand, we send out a big questionnaire. And in that questionnaire, which the mother and father and the student must sign before they leave Thailand, is a list of rules. And contained in that list of rules, which the student promises to follow, and the parents promise that the student will follow, is no mobile phones in the classroom. So there are rules there to be followed. And if it comes to a student breaking a very serious rule, we do have to put student on a plane and send them home, but very, very rarely that we ever get to that stage. Again, because the students are just busy with a full-time program, enjoying a wonderful program of language and activities and meeting new people and spending times with them in the common room and breakfast, lunch and dinner. There's just no time, no extra time really to do anything except have a positive international language experience. ค่ะก็คุณปีเตอร์ก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วค่ะก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะคะทางเนี้ยเราก็จะมีการแบบว่าส่งเป็นเช็คลิสต์ให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ให้น้องๆนะคะว่าเราจะทำตามกฎระเบียบนะคะของโรงเรียนนะคะโดยที่ไม่ใช้มือถือนะคะในห้องเรียนนะคะซึ่งมันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะคะเคสที่ประมาณว่าไม่ปฏิบัติตามกฎจนต้องส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะ enjoy นะคะกับการเรียนในห้องเรียนนะคะการทำกิจกรรมต่างๆนะคะซึ่ง
พอกลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้วอะค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเฮ้ยลูกฉันจะมีเวลาว่างแล้วก็แบบมีเวลาว่างในการแบบว่าไปเล่นโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆหรือเปล่าอะค่ะก็คิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็คงคอนเซิร์นเรื่องเหล่านี้นะคะแต่ว่าทางนี้ก็ขอให้ความมั่นใจนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ว่าด้วยคอร์สเรียนมันทั้งวันอยู่แล้วก็มีกิจกรรมหลังคอร์สเรียนด้วยนะคะมันก็เลยทำให้น้องๆอาจจะต้องโฟกัสที่เรื่องของกิจกรรมแล้วก็เรื่องของคอร์สเรียนเป็นหลักมากกว่าค่ะโอเค Any final questions? Okay, I have some questions. So next year seems like the U20 are going to open just only in June to August. Is that right? No, I'm very happy to say that the junior program will be available in London Ealing, and as of 2 weeks ago, also in Brighton now, in April and October. April and So, October. yeah, April during the school holidays in April, and during the school holidays, the Thai school holidays in October, our London Ealing, but remember only 14 years old, but also it has been decided to open our England Brighton U20 program for April and October next year, and we accept as young as 12 years old into Brighton. ก็คือพี่ฝ้ายก็ถามไปว่านะคะว่าสรุปก็คือคอร์สเนี้ยเปิดเฉพาะเดือนมิถุนาถึงตุลาหรือเปล่านะคะไม่ใช่นะคะจริงๆก็เปิดทั้งปีนะคะช่วงปิดเทอมของโรงเรียนไทยนะคะช่วงเมษานะคะแล้วก็ช่วงตุลานะคะก็เปิดด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคุณครูนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาคอร์สเรียนนะคะให้กับน้องๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมากกว่าการเรียนภาษาก็คือได้รับประสบการณ์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการใช้ชีวิตในอนาคตนั่นเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอกลับไปที่พี่นีโอละกันให้พี่นีโอสรุปเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดการสนทนากันนะคะ Okay, so I'd like to thank everyone for coming, and I think what Peter presented is the explanation was very extensive. I wrote down 10 questions, but you basically covered most of them already, so I don't have to ask too much. So thank you for coming, and I hope we see you again very soon. Just a thank you from Sprachcaffe from me for inviting me today. And of course, I'm excited to see all these wonderful young Thai students next year, April, June, or October. And one other point, if the students come in April or October, the fees are actually cheaper than what we have presented today for the July-August period. It's our season B, not season C. So if you travel in April, October, it's actually lower Sprachcaffe fees. But one other thing, it's not too bad. There are less nationalities in April and October. Our busy season is the July-August period because that's the school holiday period for European students. So you get a lot more nationality mix. But yes, April, October is cheaper with less nationality mix, but the same high quality program available as in July, August. ค่ะก็คุณปีเตอร์ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่เข้ามาสนทนากันนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะว่าช่วงเดือนเมษาค่ะกับช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะค่าเทอมอะค่ะจะถูกมากค่ะค่าเรียนจะถูกนะคะเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาแล้วก็เดือนสิงหาเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมของนักเรียนต่างๆทั่วโลกเนาะโรงเรียนไทยปิดเทอมไม่ค่อยเหมือนโรงเรียนในประเทศอื่นๆดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์เหล่านี้นะคะในการส่งลูกเราไป
เรียนได้ค่ะที่ลอนดอนนะคะแล้วก็ที่ไบรตันนะคะช่วงเมษาแล้วก็ตุลานะคะคุณครูที่กำลังฟังอยู่นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะที่กำลังฟังอยู่นะคะก็ลองพิจารณานะคะโปรแกรมเหล่านี้ดูค่ะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณปีเตอร์นะคะขอบคุณทีมงานของเรานะคะน้องอีฟแล้วก็นีโอนะคะตลอดจนถึงพูดคุยวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่เกดนะคะน้องเอพริลนะคะแม่เรียบนะคะที่มาวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้าร่วมมาพูดคุยกับเราแล้วก็เชื่อว่าเทปนี้ค่ะจะเป็นเทปที่มีประโยชน์นะคะกับคนที่มาดูทีหลังนะคะใน YouTube แล้วก็ Facebook ของเราแล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ Thank you so much for your time and all information. Yeah, you have a great day. Thank you everybody. Bye bye.